Tayni kita tona 宜兰县 ira kona 大同乡 tiniay tona 英狮村 hananay, ano sowalen tini tona 饭饭温泉 hananay no mingkok a sowal. Nika na ikoran a cira natata'angay a faliyos tini tona sotile, watay makari'angay kona lalan. Ano sowalen tora, sa watay ka'aloman ko salikaka tayni itini a midaoy a mikitado tona pa'edetay a nemnem. Maolahay cangra itini a misalama. Tayni itini sa salikaka, tiniay tona 饭饭 hanay kona tilid, caay ka tatodong. Ano dodoen no mita patayni itini to no Tayan a sowal itini no 丰丰 hananay itini, ona 丰丰温泉 han a pangangan matatodong a latek. Anini patikolen kona itiniay tona 英狮村 a niyaro' a salikaka, yano 'ayaw, yano to'as ho niyam a pangangan tona niyaro' sanay ko longocan no itiniay a salikaka. Mirakec ko lafang to nakakites nananong no na'alo a tatayni cangra itini tona 宜兰大同乡英狮 hananay a paniyaro'an, itini tona 野溪温泉 hananay a fa'edetay a rokrok. Nengneng han ko romi'ad sakakitekitec sato, mangalaf safeleng sato ko tamdaw a tayni. 'Aloman ko lafang mafokilay ho kiya. O sasalofen to kona sowal to nona Tayan tona 丰丰温泉 hananay toninian. Onian a Tayan hananay a finacadan sowal saan cangra. Palololen to to nian a salawacan nano ngangan no nira itiya ho yo sanay. 现在的话是说，有很多人在问说，为什么是蓬蓬还是饭饭？ 那我们也是经过了社区这样的话，他们说很像要换。 Tona sapisalof tona ngangan toninian wataay tona no cilacilaan. Nika ora caay ho kalaheci tahanini. Ora itiniay sato a finawlan nanay haw nian haw tangsolen to a milaheci kona demakan. Nanay to kona 饭饭温泉 sanay tonian haw caay ka ceror nira kona 蓬蓬温泉 yo sanay. 国语话叫蓬蓬温泉，我们原住民话叫 Kenebong。 上一届的理事长就开始推动，到现在都还没有发文。 Caka deng aca 蓬蓬温泉 hananay onian a sasalofen toninian. Ora finawlan sato, iraay kora longocen nira, ikor na wakelid nona sotila hananay a faliyosan tona lalan. Nanay mareko a madama koninian yo sanay ko longoc nangra. Cicangraan kawicay to sowal.